Iko, omo khai muya chakhwi. Muya chakhwi bai wak bubuk. Iko, tak chwng horni mai chalai tongo. Bo tola o gari nasing tongo, MB tola thana bagwi. Bui bai thik khe swngwi sukha gari driver rok boro thanai, boro thanai, sanani sela sukha, hwnkhe bo doi manthokya. Jol sukha ang bo. Tabuk bai song naro thang tongo. O Mountain Dew kaisa nahaka. Eko. Agi Delhi o lama no laisoma ta. Hwnkhe tabuk bang aro kisa beraina phaijak. Eko. Hey. Cocomelon. Ba, amoni phone de ko bin phone. Phone. Hello, hindi. Hello. Hello, hindi. Kwthak phirok phuru khai Uber bike bai thangwi tongo nogo. Tabuk just ongkhor drop se. O helmet thuma bo pura naikhe pura mwnwi kothok wngjak. Ani bokhorok se kaham khe chakya omo thepai se maya. O tamo se hinwi sanai abo bell hai abo thepai se maya. Pura mwnwi kothok wng tongkha. Helmet ni o aina bo naikhe pura mwnwi kothok wngjak. Iko, omo khai muya chakhwi. Muya chakhwi bai wak bubuk. Iko oro songwi tongo. Hwnkhe yango khai iko. Omo khai wngkha tamo se omo muikhum haplok. Wngkha daily Facebook story rogo nukmani muikhum haplok malaimani hwnkhe chwngbo tini iko masa sinai. Muikhum haplok. Hwnkhe iko omo khai wak bahan baja. Thoksungnai hwnkhe omo khe dal, hwnkhe omo khe mai. Hwnkhe bahai motom motom khai sukha. Dal rijak. Bo bai ang book down khlaimani push up. Bahai nang sakar do, yang nasik di ta. Yang sa thani tong. Ang bo leng thana yang kolom tei. O yak sawi tongkha. Ang asa maliya. Matro ang 12 bar se khai manchio. Bo 18 bar khaika. Bole tei hai kerang ba. 20. Ei, 20 ya nang 18 bar se. 18 tei dui bar khela last. Oh. Bole tei hai bwsa kheleng ba. Ang le poultry ba. Bo mune ri bang ar phan pai di se bai ka. Hwnkhe ba ang khai maliya ta, emne na an bwsa khele hwnkhe ba. Eko, tak chwng horni mai chalai tongo. Da mikhuma haplok manmani kahini sagri kisa. Bai do sagri. Mai khabar khan da ma. Do sagri do, do sai pegri. Lama o ano borok hamjak hamjak bini haplok rok. Khna do, o muikhuma haplok, ongkor nok rok ni manmaya, bazar rok paimaya do. Exchange khaima se bo, masa mane siniya do, just unknown borok se bo, ongko bazar ni phai tong phuru Champaknagar ni. Hwnkhe amo se bo muya bai exchange khai twi phaio. Hwnkhe a chwrai ta, hwnkhe bono kok swngkha ta, hwnkhe kok salaikha, borok kok salai salai te, hwnkhe bo saka, bo saka, tamo saka mo? Muya de, muya de tong thani saka mo saka. Ha? Sakar do. Bo muya bai orai rohor na. Muya bai orai ri rohor kha hwnkhe, a borok ni bag bo tongo, sudu muikhum haplok se, muikhum haplok kwbangma ta. Hwnkhe, ang bai bo muikhum haplok bedogwi rohorjak kha. Hwnkhe, atini bagwi se, eko tini muikhum haplok masa magna. Ses, current rok thang paikha chini deso. Hwnkhe ani vlog orono pari sinai, mairok chabaikha tabuk thunani simi palla. Watwi bo phai tongo phataro. Eko. Nobo thanda thanda janla khulogwi se phai tongo. Janla khulogwi to thwi manglak, watwi rok phai tongo jokhon. Current phai khe mwktwi se thanglak tongphlamani bagwi. Hor kaham jotono. Kaham khe thubaidi norok joto.